Muy buenas YouTube. Hoy vamos a reaccionar a un video de Gonzog, así que vamos. Aquí dice que cierra a las 8. Son las 7:58. Me voy a esconder y voy a esperar a que todos den los probadores. No sé. O dentro de esta lavadora. Y si fijo ser un Ok, humanito, está. detrás de los refrigeradores hay un huequito. Creo que quepo perfectamente. Sí. ¿What? Dejé una cámara Se escondida quiere y pasaron esconder ahí. varias veces, pero no me vieron. Después de 23 minutos salí y tenía toda la tienda para mí solito. ¿Qué televisión queremos? Qué buena. Tienen descuento de 19.999 a 14. Alto precio, acá en Argentina hay inflación. ¿Qué colchón quieres? Este está en oferta, prácticamente gratis. Yo invito. Y la verdad estas ofertas Che, ¿dónde vive? México. estaba en ¿Qué? 35,000. Ahora está en 29,000. What? No sé andar en moto, pero la quiero. Mira esta chaqueta. 469 pesos. Yo llevo dos. Lo que no sabía es que estaba siendo vigilado. Estoy en Cope. Bueno chicos, espero que les haya gustado la reacción y díganme si entendieron, porque yo sí.